Kendriya sorkar bo chwngno rang riya, rajya sorkar bo riya. You private companies, you money, chini Reang, Tripura, Debbarma, Jamatia, chini joto hodani chini Tiprasa rok, jara hasugo tongnai, moso bilati kainani bagwi borokno khe phwrwngna nangnai. And we will invest that money, the company will buy back, mosola khlai borok oroni tlangnani bagwi, factory khlainani bagwi prai 100 crores investment khlainani ekta memorandum silainani bwkhago chwng agok laijak. And God willing, God's grace, if everyone cooperates, maybe in the next session, we will be in a position to answer this question in proper manner. Omorok chwng tabuk yapri romlaijak, ebong chwng chaitoknai je NEC ni bisingtwi, donor ni bisingtwi bo already more than 500 crores ni ekta proposal chwng rohorkha NEC secretary ni thani. And ani department PO Industries ni bisingtwi bo 10 crores ni proposal state government no rohorjak. I am sure if all this comes, we can help our young boys and girls. Thank you. Ani kisa supplementary mananiya honorable chairman thani sina nanani. TTAADC o tabuk bekar, je bekar ni bobisot tamo. Chwng jodi tabuk jodi sebok nani ya kha khe, ADC elaka o tongnai cherai ni bobisot tamo. Hingke o sebok nanani bagwi chwng bomo hai khe agogwi tong. Tai kaisa wngkha je industry khaijak hinwi simi sao. Abo buphuru moddhe khaijaknai, bono abo kaisa sima, abo sinani muchungo. Tai je bini process tam tam khaijak. Abo kagoj de potre jodi house o clear wngkha khe chao. Can I answer? Abo nini question ni je answer, chini Deputy CM clear project khai tongmano, bwskango tamo tamo khainai industry specific ADC proshasoni no sakalaikha. Tabuk nini next question, admitted number 7. Ani admitted question number 11 ni ang kisa porinani muchungwi rw. TTAADC haphang kwtal wngmani yagulo tamo tamo department o samung khlaikha, abo kaisa sainani muchungo. Ek dui wngkha TTAADC haphangni je sebok tongmani borokno sinani barinani kuno sorkarni uansukma de tong. Tin number wngkha TTAADC elaka o je chini borokno onek hakchal thango bank o rang ma tisao. TTAADC area o kuno bank khulnani bagwi sorkarni uansukma de tong. Borom gwnang chairman, borom gwnang MDC ni question number 11 ni je tongmani. Ek number o tongo, ADC haphang kwtal phaimani yagulo tamo tamo development wngkha hwnwi swngmani. Chini department wise kwbangmano chini answer tongnai. Concern department rok jani ja department ni sanai, oro koyekta ang sanai. Hingkhe supplementary je tongmani, salary bari rwnani bagwi, chini ADC ni je salary tei simo no sai thangkha, jehetu chini RR rok kwrwi, service rule rok kwrwi, haiphano chwng salary ni bagwi kok rok le salai jaya kho, takswk jora bari rwnani bagwi, bari rwyani bagwi. Haiphano chwng ADC o je sebok khai tongnai borokni bagwi chwng uansukmung kaham tongo. Puila o no chwng declare rwkha chini bwrwi rokni bagwi maternity leave rwnani bagwi 1 bosor borokno maternity leave rwnani bagwi chwng already declare khaijak chini sebok rokni hamkraini bagwi. Tei bo paternity leave bo haino chwng state government rok 7 days si rwo, chwng a jaga o 1 mas chwng chuti rwnani bagwi bobo already declare khaijak. Hingkhe chwng chini sebok rokni bagwi phainai salo bo teibo kaham uansuknai, jate borokni atmosphere kaham wngthung, chwng bai samung tangwi chini Tiprasa hamkraini bagwi tangwi manai ja. Hingkhe chini oroni o chwng department wise kwbangma development chwng 6 mas ni yagulo no kwtal phaimani yagulo tanglaikha. Oroni bising chwng ICT department, ICT department ni development ni bagwi chwng culture, tradition development khainani bagwi nirok bo nuk khna chwng tabok related chini sport and youth affair bai related ICT, TFL tabok no pai thango, o jora rogo chini cultural performance nirok nuk bai khna phai nukya phano YouTube media rokni through twi chini folk music college ni student rok je perform khaikha, bo jotono mane obak nangjak bai kha, agi omo hai performance rok hoito aswk kaham khe nukya. Chwng chini tradition, chini culture development khainani bagwi uansuk tongo. Chini museum no chwng intact bai omo borok bai agreement khlaiwi chini museum no world class kaisa category o dulnani bagwi chini museum no chwng twlangnani bagwi saktharwi tongo. Teibo chini documentary film, chwng biography, Shyamacharan Tripura, chini ADC ni bagwi jotoni se movement khai phainai. Boni biography swnamnani bagwi chwng yapri sewi tongwi script rok tabuk jora submit wngya kho. Chini script ni committee khajak kha. Script borok submit khai kha hinkhe bono borok verify khainai. Omo hai khe boni biography no twiwi kaisa chwng film production khainai. Teibo chini duita film tabuk, Kuchuk Hasikham bai tei kaisa film no chwng Central Board ni approval nanani bagwi chwng rohorjak, jate chwng bono omo teibo tamo swnai omo khaimanai jak. Omo hai khe chwng koyek din no release khainai, chini film kainwi already paijak tongo, chini tradition bai related, chini tongmung bai related, tei chini laibuma bai related bo hai kaisa chwng karinani nai tongo. Hinkhe bo hai kheno chini ICT ni je samung tang bwtang teibo yapri kaham sejak tongo. Chwng cooperative ni bisingtwi total 10ta LAMPS no chwng borokni gradation ni bagwi borokni norok jotono saimano bisi bwrwngno cooperative rokni je LAMPS tongnai rok development ni samung khai maya, 70,000, 75,000, state government ni kwbangma LAMPS rok hoito borok teisa facility mao, kintu chini oroni LAMPS ni Gomti, Gondasora, Ambasa, Soilongta, omo hai khe je LAMPS tongmani chini borokni grant in aid fund mayani bagwi borokno, borok belai loksano cholwi tongmani. Chwng taklai bisio borokno 10 lakh 80 hajar rwkha, jotowi borokno grant in aid bai borokni teisa economic, borokni teisa develop wngthung hwnwi. Bo hai kheno bisi chwng bisi ni je fund bai 3 koti 45 lokho bisi ni fund, chini je mamani fund approval je chwng mamani bisingtwi chwng mini deep well hwnwi nini tamo swnai, toilet, nini maintenance of school, maintenance of market shed, omo hai khe chwng je fund tongmani bai chwng khaikha, 281 bisi, 281 project chwng omo bai bisi ni fund bai swnamjak kha. Oro break up tongo, nirok jotono saimanai Khowai zone, South zone, North zone, Dholai zone, West zone, omo hai khe chwng deep tubewell bo jaga bwswk rojak kha, Khowai zone o 22 ta rojak kha, South zone o 11 ta, Dholai zone o 44 ta, West zone o 118 ta, omo hai khe shallow tube well chwng khainani already no sanction khlaijak. Tabok samung cholai tongo, baksa paijak, baksa paiya kho. Hinkhe omo hai kheno forest o chwng agroforestry plantation, nini bamboo plantation, roadside plantation, omo hai kwbangma je tamo sinai phan tongmani bisingo bono bo thangnai bisini khaijak kha. Kwbangma range o 11ta forest division ni kwbangma amchaio o samung rok khaijak kha. prai 6 koti 83 lakh. Ma hai khe planning ni je rang tongmani, planning ni upgradation, maintenance road, nini maintenance of the school and installation, mini deep tubewell, omo hai khe oro bo haino total 10 koti ni planning ni rang bai samung khaijak kha. Boni bo bo haino physical break up khaijak tongo, nini bo area o bo zone o khaijak kha, omo hai khe details rwjak tongo. Thik bo hai khe PDF ni je RD ni fund tongmani, nini maintenance road, nini water pipeline, maintenance of the school, omo hai rok je agini je fund allocation khaijak ni bisingtwi 1 crore 64 lakh ni samung khlaijak kha. Hingke bad baki je concern department ni, Department of Fisheries, Agris, nini Industries, nini tamo sinai jotono janja department no je samung tangmani omo details nirok borokni khuktwi khwnai manai. Hambai. Respected chairman sir, আমি আপনার মাধ্যমে ধন্যবাদ দেই। মাননীয় সিএম স্যার যেটা বলছেন, ডকুমেন্টারি ফিল্ম করবেন শ্যামাচরণ ত্রিপুরা জীবনী। আপনি জানেন, শ্যামাচরণ ত্রিপুরা বরিষ্ঠ নেতা এবং ব্যক্তিগতভাবে, রাজনীতিগতভাবে আমার উনি গুরুদেব, আমি ওনার পলিটিক্যাল শিষ্য। তদুপরি আমি বলবো, এটাকে আমি অবশ্যই ধন্যবাদ জানাই এবং তার সাথে সাথে আপনি অবশ্যই জানেন চেয়ারম্যান স্যার, যদি অবদান থাকে, দ্রাও কুমার রিয়াং সর্বপ্রথম রিয়াং সম্প্রদায়ের মধ্যে উনি ক্যালকাটা ইউনিভার্সিটিতে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করেছেন। সর্বপ্রথম একমাত্র দ্রাও কুমার রিয়াং এই সিক্সথ শিডিউলের দাবিতে উনি চাকরি ত্যাগ করেছিলেন। ওনাকে যদি আমরা ভুলি, ঠিক হবে না। এবং এখানে আমরা হাউসে, আপনি জানেন, এটাও আমাদের হরিনাথ দেববর্মা, ওনার অবদানও অস্বীকার করার উপায় নেই। এই যে চাকরির ব্যাপারে, রিক্রুটমেন্ট ব্যাপারে আমি শুনছিলাম এতক্ষণ পর্যন্ত, ডাইরেক্ট চাকরি দেওয়া, আপনি ছিলেন সেদিন চেয়ারম্যান, এই কাউন্সিলের চেয়ারম্যান ছিলেন, ওনার যে হাজার হাজার চাকরি দেওয়া, ওনার যে ভূমিকা, ওনাকে কিন্তু আমরা অস্বীকার করতে পারি না। আমার শ্যামাদা তবুও রাজনীতির গুরু হচ্ছেন আমার শ্যামাদা, এটা আমি এখনো স্বীকার করি, যা শিখেছি আমি শ্যামাদার কাছ থেকে। তদুপরি আমরা দ্রাও কুমার রিয়াংকে ভুললে চলবে না। সর্বপ্রথম তো সেই সময়ে, তখনকার সময়ে সেই সাহিত্য সভায় গ্র্যাজুয়েট, উনি চাকরি বলছেন যে আমার চাকরি লাগবে না, আমি জনজাতিদের জন্য, শিক্ষিতের জন্য আমি মুভমেন্টে নামবো। উনি ত্যাগ করেছেন, তার জন্য আমি আপনার মাধ্যমে আমি হাউসের কাছে এই আবেদন রাখছি। নমস্কার। মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি চাকমা, আপনি আপনার অ্যাডমিটেড কোয়েশ্চেন নাম্বারটা ঘোষণা করুন। Admitted question number 12. Honorable Chairman, ek minute, can I just say something? Honorable Chairman, I completely agree with Bimal Chakma ji, Honorable MDC. जब बात होता है द्राव कुमार रियांग, हरिनाथ देवबर्मा, नागेंद्र जमातिया, रति मोहन जमातिया, श्यामा बाबू, श्यामाचरण त्रिपुरा, हमारा देवब्रत कलय, आप एक बात हमको as a council, we may be different parties, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। I think जिसने एडीसी के क्रिएशन के लिए महाराजा ने किया, वीर विक्रम ने, जो लैंड रिजर्वेशन हुआ है, honourable chairman, I think सिर्फ डॉक्यूमेंट्री नहीं, हम लोग एक तिपरासा जो 19 के 19 ट्राइब्स, हमको बहुत अच्छा लगा जब बिमल कांति चाकमा ने बोला है कि श्यामा बाबू was your political guru। हम लोग का ये जनरेशन ने बहुत यंगस्टर्स है, मैंने देखा है श्यामा बाबू को, आपने देखा है, ऑपोजिशन से यहाँ से देखा, लेकिन बहुत यंगस्टर्स है जो पहचानते नहीं हैं। और हम लोग को अगर अपना कम्युनिटी को, अपना तिपरासा ट्राइब्स को अगर हमको इतिहास लिखना है, तो we should honour them not just by making biographies। अगर आप लोग बात भी हमारे संग मानते हैं, it's very good। यहाँ में श्यामा बाबू ने हमारे एडीसी के लिए फाइट किया, आज वो यहाँ में नहीं है, उनके लिए कुछ होना चाहिए। द्राव बाबू, he is physically also not keeping very well। I think अगर हम लोग, as all of us, if you have the permission of the honorable house, if we can also give something for the wellness and the treatment of Drao Kumar Reang, who's still alive and who's in Kanchanpur, who's in a very bad position. I think बहुत चीज state government के legislature भी हम लोग से सीख सकते हैं कि हम लोग का काम है, हमारा दिल बड़ा होना चाहिए, हम लोग को भूलना नहीं चाहिए who sacrifice for our community। And I think if we have the permission of the honorable house, I think if we can go combined as a ADC, not opposition, not Motha, not BJP, not independent governor's nomination, हम लोग सब जाकर if we can go jointly and give something with the permission of the council to Drao Kumar ji as an honorarium, as something as to appreciation, I think बहुत अच्छा message जाएगा, if I may have the permission of everyone। Chairman sir, question number 12। Honorable Chairman, admitted question number 1 এর সঙ্গে রিলেটেড রয়েছে। ত্রিপুরা বনের পরিচালনার জন্য এখন অবধি কোনো আইন তৈরি করা হয় না। মাননীয় এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা জিজ্ঞেস করছিলেন, বালু, ফরেস্ট এসব বিষয়ে কিভাবে প্রোটেকশন করা যায়, কিভাবে ট্যাক্স নেওয়া যায়, এ বিষয়ে আইন রয়েছে কিনা, যেহেতু এটাও রিলেটেড, আজ অবধি এডিসিতে কোনো বন পরিচালনার জন্য রুলস নেই, আইন নেই। Thank you. মাননীয় চেয়ারম্যান স্যার, এটা খুব পরিতাপের বিষয়। 1 অক্টোবর বোধহয় সম্ভবত 1985 থেকে সিক্সথ শিডিউল মোতাবেক আমাদের কাউন্সিল চলছে। এখনো পর্যন্ত আমাদের যে management and control of forest কোনো আইন হয়নি। রাজ্যে টোটাল ভৌগোলিক অবস্থানে তিন ভাগের দুই অংশ নিয়ে হচ্ছে আমাদের এডিসি এরিয়া। আমরা যদি চিন্তা করি, রাজ্যের হিসেবে চিন্তা করি, এডিসির হিসেবে চিন্তা করি, একমাত্র source of income হচ্ছে বনজ সম্পদের উপরে। আমরা এখন শুধু একটু, এর আগে বিভিন্ন প্রশ্ন করেছেন, উত্তর দিয়েছেন রাজ্য সরকারের মুখাপেক্ষী। আমরা যদি একটা বানাতে পারি, তাহলে নিজস্ব source of income আমাদের কাছে আসবে। একটা জিনিস আমরা যদি, আমরা তো 85 আমাদের সিক্সথ শিডিউল হয়েছে, অথচ আইন ওই United Khasi and Jaintia Autonomous District Council Management and Control of Forest Act ওনারা তৈরি করেছেন, কি সুন্দরভাবে তৈরি করেছেন। আমরা এগুলোও তো ফলো করতে পারি। ওইখানেও সিক্সথ শিডিউল, আমাদের এখানেও সিক্সথ শিডিউল। ওরা যদি আজকে, ধরুন আমি প্রশ্নটা এই কারণে করছি, একজন অনেক অতি কষ্টে নিজের জুত জায়গার মধ্যে বাগান করে, সেগুন বাগান করুক আর যেই বাগান করুক, ওনার ছেলে উপযুক্ত হয়েছে, জয়েন্ট এন্ট্রান্সের মধ্যে মেডিকেলে বা ইঞ্জিনিয়ারিং এর সুযোগ পেয়েছে, গাছ বিক্রি করবে, বহু ঝামেলা। মাননীয় চেয়ারম্যান স্যার, আমার বক্তব্যটা হচ্ছে এই, সিক্সথ শিডিউল এই কারণে হয়েছে, আপনার নিকোলাস রায় উনি উত্থাপন করেছিলেন, স্বাধীন ভারতবর্ষে জনজাতিদের যদি টিকে রাখতে হয়, তার ল্যাঙ্গুয়েজ, তার কালচার, তার আইডেন্টিটি, তাহলে সিক্সথ শিডিউল লাগবে। সেই প্রভিশনটা আমাদের ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশনে আনা হোক। সেই মোতাবেক যদি হয়, সহজ পদ্ধতিতে যাতে আমাদের আইনগুলো চলে, আমরা এত পেশাপেশি বুঝি না জনজাতি সম্প্রদায়, সহজ পদ্ধতিতে আমাদের আইন হবে, আমরা চলবো। তা তারা যদি করতে পারে, এখানে দেখুন সমস্ত কিছু তারা কন্ট্রোল করছে। তাহলে দেখবো যে আমি শুধু রাজ্য দিলে পাবো আর নাহলে পাবো না। Indian constitution six schedule মোতাবেক আমাকে যে অধিকার দিছে, এই অধিকারগুলো যাহাতে আমরা এস্টাবলিশ করতে পারি, আইন বানাতে পারি, তার জন্য আমি আপনার মাধ্যমে অনুরোধ করব অতি সত্বর যাহাতে এটা পদক্ষেপ নেওয়া হয়। Thank you. মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি চাকমা, আপনি আপনার পরবর্তী অ্যাডমিটেড কোয়েশ্চেন নাম্বারটা উল্লেখ করুন। Admitted question number 13. অনেকবার চর্চা করেছি। Thank you, sir. আমার হচ্ছে এই বিচার ব্যবস্থাটা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। আমি অনুরোধ করব, আমরা যদি একটা স্টাডি যদি যাই, কারণ এডিসির মধ্যে এক্সেপ্ট ত্রিপুরাকে বাদ দিয়ে সব জায়গাতে এখানে কাস্টমারি কোর্ট করা হয়েছে। আজকে যে আমাদের এই জনজাতিদের মধ্যে ঐক্যতা নাই, এই যে বিভেদ, আমি এমনিতেও শুধু সামনে বলে না, আমি অপরকেও আমি ধন্যবাদ দেই, রেসপেক্টেড আমাদের পদ্মজিকে, উনি যেভাবে একটা প্রচেষ্টা চালাচ্ছেন। আমরা যদি প্রত্যেকটা সমাজকে এইভাবে রেসপেক্ট করি, তাকে যদি সম্মান করি, তখনই আমাদের আসবে, ইউনিটিটা আসবে। এক্সাম্পল স্যার, আপনি ভালোই জানেন, আপনি অভিজ্ঞ চেয়ারম্যান স্যার। জম্পুই হিলে তাদের এখানে অফিসিয়ালি কোর্ট না হলেও তারা ভিলেজ কাউন্সিল আছে, এটাই তাদের কোর্ট। আপনারা যদি যান ইডেন টুরিস্ট লজ, একটা কোনার মধ্যে জনশূন্য এলাকাতে, ওইখানে কোনো মিজু, জম্পুই হিলে যদি কোনো মিজু ছেলে বা কেউ অন্য বাইরের থেকে যাওয়ার পরে সে জনজাতি হোক বা আদার্সে হোক, কোনো উৎপাত করেছে, অমুক করেছে, তার রেকর্ড কোনো নেই। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয়, এই যে আমাদের এখানে হচ্ছে, আজকে আমি লজ্জিত। এই যে কিছু ঘটনার কারণে আমি লজ্জিত যে আমি একজন জনজাতি, বুকুংবারা, তিপ্রাসা, আজকে আমাদের খুমুলুং জনজাতিদের রাজধানী, সেখানে যদি আমাদের বিভেদ হয়, আমরা যদি আমাদের মধ্যে নিজেদের মধ্যে রক্তপাত হয়, তাহলে কি হবে? যার কারণে এটা সবচেয়ে বেশি জরুরি। সমাজের মধ্যে মিজো যুবক যুবতীরা কেন করে না? তারা পুলিশ বিচার করবে না, ওই কোর্ট বিচার করবে না, বিচার করবে কে? Excuse me sir, আপনি আপনার প্রশ্নের উত্তর বলেছেন। আমি এই শব্দটা শেষ করছি। মাননীয় মুখ্য নির্বাহী সদস্য পরিষ্কার বলেছেন, যার কারণে এটা আমাদের করা জেলা পরিষদ কাজে আমার উদ্দেশ্য থাকবে আপনার মাধ্যমে থাকবে, এই হাউস থেকে মেম্বারদের তরফ থেকে একটা স্টাডি ট্যুর করার জন্য দরকার, ওইখানে গিয়ে দেখা, এটাই আমার প্রশ্ন থাকবে। Thank you. আমি মাননীয় সদস্যদের অবগতির জন্য জানাচ্ছি, বিজনেস অ্যাডভাইজারি কমিটির সুপারিশ ক্রমে আমাদের প্রশ্ন উত্তরের পর্বের যে সময় 1 ঘন্টা ধার্য করা হয়েছিল, তার পরবর্তী সময়ে calling attention, motion, even যেহেতু আজকে আমাদের অনেক প্রশ্ন রয়েছে, প্রশ্ন উত্তর পর্বের পরে আমাদের একটি ছোট প্রস্তাব রয়েছে, তারপরে একটি মাত্র মোশন রয়েছে। মাননীয় সদস্য রবীন্দ্র দেববর্মা কর্তৃক মোশন আনা হয়েছে। সেই কারণে আমি 12টার পরেও সমস্ত সদস্যদের প্রশ্নের উত্তর যাহাতে এই হাউসে ফ্লোরে সংশ্লিষ্ট দপ্তরের নির্বাহী সদস্যদের কাছ থেকে যথোপযুক্ত উত্তর পাওয়া যায়, তার জন্য আমি 12টার পরও প্রশ্ন উত্তর পর্ব চালিয়ে যাচ্ছি। সুতরাং বাকি যে সদস্য রয়েছে, সম্মানিত সদস্যদের প্রশ্ন আমরা চেষ্টা করব 12টা 25 মিনিটের মধ্যে প্রশ্ন উত্তর পর্বের কার্যক্রম শেষ করার এবং স্বশাসিত জেলা পরিষদের Election, Constitution and Conduct of Business Rules অনুযায়ী কোনো সদস্যের নির্দিষ্ট দিনের প্রশ্ন উত্তর যদি হাউসে সময়ের অভাবে প্রদান করা সম্ভব না হয়, তাহলে পরে সংশ্লিষ্ট দপ্তরের মাননীয় কার্যনির্বাহী সদস্যরা পরবর্তী সময়ে হাউসে লে করতে হয়। কাজেই আমি এখন মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি মহোদয়কে আপনার পরবর্তী প্রশ্নের অ্যাডমিটেড কোয়েশ্চেন নাম্বারটা উল্লেখ করার জন্য অনুরোধ করছি। Admitted question number 14. মাননীয় চেয়ারম্যান, মাননীয় MDC, admitted question number 14. Chakma সমাজে সামাজিক আইন, Chakma সমাজে customary law, আমাদের ADC district কাউন্সিলে জমা হয়েছে। এগুলি পাস করার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। আগামী সেশনে আমরা চেষ্টা চালাবো যাতে পাস করা যায়। ধন্যবাদ। মাননীয় সদস্য উমাশঙ্কর দেববর্মা। Borom gwnang Chairman, admitted question number 26. Honorable Chairman, sir, borom gwnang member ni question wngkha, ADC haphang Tribal Welfare Department chikon baniya khlainairokni bagwi mungsaswk chubachu bagwi rang da swbaikha, swbai tongkhe bwswk rang swbaikha tei khorok bwswk chubachu mankha kisa sajadi. Au, chwng rang swbaikha, o bisio chikon baniya khlainairokni bagwi rang 4,67,000 swbaijakha. Chikon baniya khlainairokno rang rijak. মাননীয় সদস্য। Admitted question number 27. Member. Honorable Chairman sir, mo Business Advisory Committee ni meeting o kokrok phainani dorkar. I was absent in the last Business Advisory Committee meeting. Manoniyo sodosyorok borok proshno swngwi mano. CM ni thani industries ni proshno thangmano, sports ni, health ni proshno thangmano. But it is the job of the council secretariat, concerned executive members rokno o proshno rohorjaknai. This question, omo kintu tribal welfare department ni question. Kintu CM no swngjakkha, now even I am not prepared. Omo o uttor ang thani tabuk kwrwi hai. And so mono maybe in the next day we will answer this question. Ar tei kaisa ang sanan muchungo oro, honorable members rokni je sequence tongmani, what I saw in the state assembly, prothom jotto honorable member rok kaisa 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 sujuk mano. Aboni pore se repeat o se bongni second question no borokno rijak bai. Oro jemon manoniyo sodosyo Bidyut Debbarma, Bini tinta question, bo tinta no chance manwi paikha. Sanjeev Reang chini honorable member bo kainwi no chance mankha. Whereas it could have been first Bidyut, second Sanjeev Reang, haikhe Hongso Kumar Tripura jora phai, taoisa repeat o thangkhe. That is the system. So if we can do that in the next Business Advisory Committee meeting. Thank you, sir. মাননীয় Deputy CEM মহোদয়, joto members rok particular one day session o kaitham kai question khainani right tongo, raida tongo. Sutrang kono kono members noita, kono kono chini borom gwnang adong 10ta, kono kono borom gwnang adong satta atta khai proshno khlaikha. Business Advisory Committee ni meeting o decision nakha, chwng jehetu saltham odhibeshon chaloknai, joto members no kaitham kaitham kai salthamo chwng abono proshno khainani sujog rijaknai. Boni bagwino amtwi khe keboni kaitham hwnkhe kaitham poroborti dino bo phainai mananiyo sodosyo Bidyut Debbarmani proshno teibo tongmano, bwskang somoro phaimano, amtwi kheno khaijago. Ebong chwng chesta khainai joto members rokni proshno jahate borok odhibeshon choli phuru manani bagwi. Ar tei kaisa ang borom gwnang adong songno sana muchungo, jeta chini Honorable CEM, Deputy CEM question khaimani ba swngmani bo thikno. Ang chini borom gwnang adong songno sana muchungo, next session ni bagwi chini members rok khwnani simi, sonini simi continue council bhabono nokni proshno norok swiwi joma tongmano. Tei kaisa kok, kono kono borom gwnang members norok particular kaisa department no romwi proshno ma khainai. Chwng nukjakha kono kono members rok agriculture bai, industry bai, education bai, tarpore fishery bai sapulwi question khlaikha. Amtwi khe question khlai chwng question kaisano concerning executive member, concerning department o maro. Boni bagwi ang onurodh khainai chini members rokbo bwskango amtwi khe proshno khainani wngthung. Ang tabuk chini tabuk tei kaisa admitted question number oro saklainai borom gwnang Umashankar Debbarma. Borom gwnang. Borom gwnang chairman, ADC haphang Tipra Motha phaimani yagulo somajpoti rokno chwng honorarium rwnani bagwi 36 ta community, phiyaba chwng takswk jora 1000, 5000 khlaiwi rwkha. Bo continue tongnai je somajpoti Saposroni Jamatia Hoda okra recently tabuk swlaijak ha. Hinkhe je swlaijaknai kwtal bo mana. Bo hai khe nini Khotriyo somajni wngwi, nini Koloini Rai wngnai. Borok bo haino je position o tongsak, somajpoti hisabe jephru position o tongnai, aphro simi nwng manai. Swlaijak kha hinkhe aphro bo o individual maya, je somajpoti wngnai bo nwng manai. Omo hai khe chwng tabuk swk jora 19 ta community ni chief no chwng rwui tongo. Tei Halam ni tongkho, nini Omo hai khe teibo chikon chikon community rokno chwng rwnani bagwi, Tripura ni bo tongkho, Narayan ni rwjaya kho, omo hai khe chwng phainai salo rwnai borokno tabok ni je manai rok bai baksa no continue khlainai. Hambai. Borom gwnang Rabindra Debbarma. Admitted question number 35. Borom gwnang Chairman sir. Bini borom gwnang adong mwchang Rabindra Debbarmani swngmung. TT English medium room nok tong. Tongkhe English background phwrwngnai busuk tong. Kwrwi khe rung phwrwngnai twlangnaini uansukmung de tong. Chini ADC o tabuk joratwi 107 English medium school tongo. 107 English medium school tongo. English medium background ni phwrwngnai tongo 40. Chwng phaimani yagulo TET ni je board state government o tongma hai. Chini rung bedek ni bisingtwi khlai chwng TET ni je authority no swi hoka, chwngbo TET swnamnani muchungo. Abo se borok sao state o kaisa no TET tongmano, kainwi TET tongmaya. Aboni bagwi chwng TET bo khlai manya, hwnkhe tabuk tamo wngwi tong. Jehetu Rajya Sarkar no kaisa TET tongo, aro no je nokhornai no simi si tabuk chwng nanani nangwi tongo hwnkhe abo kulok ya se wngwi tongo. Aboni bagwi chini jehetu TET khlai manya, chwng ayang khe harwi ma tongjago. Chairman sir, belai kheno uanama singcha hinwi mano. Tabuk TTAADC elaka o je rwngnok rok tongo. Khub sombhoboto 1400 ni bising na. Aboni bisingo nok Dholai 1 to 8. Aboni pore kintu onyanyo district o 1 to 5. Abo kaisa difference nukjagwi tongo. Aswk school kwbangma 107, 107 school, primary school. A jagao jodi English background only 40 jodi wngkha hwnkhe, 40 jona jodi wngkha hwnkhe, tai baki school ni obostha tamo wngnai? Tabuk wngkhaino se teachers emon shortage wngkha, kwbangma primary school o, bishesh khe ADC elaka o, rajya sarkar, abo jodi rajya sarkar je twlangwi thangkha khe, ba tabuk jodi no immediately kono kichu jodi khlai tabuk upgradation of badwi nai tebse tola thangwi tongo. Moni bagwi ADC haphangni thangwi oboni bisingtwi nang borom gwnang chairman twi koina muchungo. Dakti dakti khlaiwi je kono ekta rules TET phano wngthung, wngya khe ba tutor hinwi phano wngthung, jesa khe phano oro phwrwngnai rokno English background ni supungna bagwi borokni chaitokmung teisa kaham khe wngnani bagwi ang nini bisingtwi koijak. Mananiya Chairman sir. Borom gwnang adong je chwng o haphang, ADC haphango phaimani yagulo chwng jotono saimano, phaiya swkang phano se ADC amchaio rwngnok tei phwrwngnai o je school tongmani, aro EC o kaisa result, aboni notification ni bagwi chwng naisingwi tongo, notification nokhornani tai in next one week or so, it will be completed. Joto school no nangmani suk teacher tongnani bagwi yago nakha, executive committee abono resolve khlaikha. Ang sanani muchungo, Dholai district o je tongmani amchai rok hakchal hakchal bising bisingo aroni school rogo jwngjal tongo. Tamo hwnwi teacher recruitment kha o jorao, aphuru Longtrai Valley ni, Kanchanpur ni, Gandachara ni, Samurung ni, Bandarima ni, Kangrai ni, aroni borok rok educated yangmani bagwi tamo wngkha. Chini educated concentration kintu chini borokni bisingo hwnkhe Khowai Sodor. Hwnkhe tamo wngkha recruitment oroni borok bising kha. Tabuk tamo wng tong, oroni borok yang phai, ayango thangnani tong phano phainani bo naio, oro tongmani bo thangna nangya. Aboni bagwino that transfer policy. Transfer policy o chwng concept mane jeta wngo hwnkhe khoroksa teacher no rohorkha hwnkhe 3 years jorotwi tongnai, 3 years mane no porikha phurya. Annual porikha torikha paiwi 1 month talsa je jora manmani o jorani bising se bo 3 year complete khaikhe kiphil phainai. Teisa je borok oro tongnai phano wngkha, jeha tongnai wngkha, borokno o jaga o teisa 3 years ni bagwi thangnai. Omo hai kaisa concept no twiwi chwng transfer policy frame khlai tongo. Nai tai kaisa hwnkhe chwng ta uansukmani hwnkhe already chwng Tribal Welfare Ministry o 10 ta school, Eklavya Modeling School ni bagwi chwng proposal rohorkha. Norok saimanna, 10 ta 15 ta school no club khaikha, kaisa kaisa school o noi jon, 10 jon, choi jon khlaiwi student tongo tabuk. Maximum 50 jon abo hai tongo. Hingke chwng tabuk tamo uansuk, Kendra Sarkar ni thani je proposal rohormani Tribal Welfare Ministry o Eklavya Model norok joto saimano residential school. Omo twi khlai jodi chini proposal Kendra Sarkar Tribal Welfare Ministry o chini abo approval wngkha hwnkhe 10 ta 15 ta school no club khlainai, noi jon, 10 jon student tongmano residential school khlainai. Khlaiwi akoi 10 ta school jodi club khlai hwnkhe 10 ta school ni teacher wngnai 10 dugane 20. Hwnkhe kaisa jaga borok phainai. Hwnkhe oro je hakchal hakchal ni je phainai rok hwnkhe borok hostel o tong mannai, oboni bagwi chwng uansukgwi tongo. Abo khe Tribal Welfare Ministry o rohorjak. Tai kaisa hwnkhe 41 ta school, o abo haino 10 ta 15 ta school no club khlainai, chwng abo continue khlainai o concept no. Ahai hinwi chwng NEC, North Eastern Council o bo rohorjak tongo. Hwnkhe omo jodi chwng implement khlaiman thang hwnkhe chini borom gwnang adong, borom gwnang Rabindra Debbarma je samani, bini je o samani, teacher ni je problem tongmani, school ni je problem tongmani, chini borok rok norok jotono saimano, chini borok rok hwnkhe buma bupha bwsa bwtwi rokno monitor khlai maya porikhani. Residential school je tongkha hwnkhe ang kha khlaio residential school ni bisingtwi o je chini jwngjal tongmani abo chwng sokomolwi mannai. Chwng o scheme rokno pursue khlai tongo mannani bagwi. Obono ang house no sana muchungo, aswkno hambai. Borom gwnang adong tei adongjwksong, chini question and hour paikha, tinini proshno house o tongwi manya, ang obo concerned honorable EM, CEM rokno sahoro, borok oboni answer mo table o concerning members rokno yapharnani bagwi. Chwng tabuk chini kaisa suprostap tongo. Suprostap pat khai boni pore khai motion, motion no twi alochona wngnai. Ang tabuk puilano suprostap porinai. আমি গভীর দুঃখের সাথে এই সভাকে জানাচ্ছি যে গত 4 ডিসেম্বর 2021 তারিখে তামিলনাড়ুর নীলগিরি পাহাড়ে কনুরের কাছে ভারতের বায়ুসেনার হেলিকপ্টার এক মর্মান্তিক দুর্ঘটনায় ভারতের chief of defence staff general Bipin Rawat এবং 12 জন সেনা আধিকারিক নিহত হন। মৃত্যুকালে জেনারেল রাওয়াতের বয়স ছিল 62 বছর। দুই কন্যা সহ অনেক আত্মীয় দুর্ঘটনায় প্রতি এই এবং এই দুর্ঘটনায় স্বামী সকল সদস্য। Jotono hambai. Tabuk chini next agenda ang manoniyo sodosyo Rabindra Debbarmani yago kaisa motion notice mankha, abo o notice no house o place khainani bagwi ang tabuk borom gwnang adong Rabindra Debbarmano onurodh khlainai. Borom gwnang chairman, tinini ani motion wngya khe ba resolution wngkha regarding TTAADC Village Committee General Election. Obo belai kheno khao nangnani kok, norok jotono sai mano. Manoniyo sodosyo, nwng kisa achukdi, ang kisa briefing khainai. Chini Conduct of Business Rules onujai motion ni uporo alochona wngo ebong tabuk chwng 30 minutes mo motion ni sakao alochona khlainai ebong ang oro category batch no mo 30 minute ni bisingo 15 minute jora rwjakha, opposition party no 10 minute jora rwjakha. Chini mananiyo Rajyopal bai mononito khaijak khoroknwi borom gwnang members rokno rwjakha. Tabuk sabo sabo kok sanai opposition group ni nokni honorable members ni bumung tai time allot khai rohordi. Abong treasury bench ni sabo sabo mo motion no twi kok sanai norok bo nokni concerning member ni against o time rok allotment khai rohordi. However, ang tabuk motion je tisanai borom gwnang Rabindra Debbarmano o bisoyo kok kisa sana bagwi kobok jago. Borom gwnang chairman, tini je motion tubjakha obo belai kheno urgent hwnwi ang kha kao. Bagwi chwng jotono sai mano je 1995 ni poila April ni simi Sixth Schedule mutabek TTAADC je hapang khajakmani. Bisi kolokma o rajyo o Bamfront sorkar, sorkar chalokmani yagulo bo borok gram panchayat ni upor no nirbhor khlaiwi Village Committee Rules and Regulation and Election Conduct Rule borok khlaimayani karone budui wngkhana. Hai phano 2006 salo village committee prothom election wngkha. Ei village committee dape dape chwng nukha aro 587 ta village committee ni bisingo election wngwi tongo. Kintu durbhagyo, 2021 ni 7 tarik March bini meyad paikha. Meyad paimani yagulo tini December ni 17 tarik. Chwng jodi hisab khlai thangkha khe, dirgho mas, 9 mas ni upor kono election kwrwi. ADC elaka chwng phaisingo khwnakha, rajyoni tin bhage dui bhag wngkha ADC elaka. ADC elaka wngkha jotoni sai bonchona, ADC elaka wngkha jotoni sai oro durbol, khub biyani borok kwbangma. Aboni bagwi oro aini bisi samung thepanai nangjago. Oro tamo nukjakha. Tini oro gram, Tamaigora panchayat, gram panchayat, jila porishod, nogor panchayat, municipality, municipality corporation, jotto election wngbaikha. Kintu rajyo sorkar, bortoman rajyo sorkar ichhakrito bhabe tini ADC ni village committee election khlaiya. Boni ichha tongkha khai, moka pura puri rajyo sorkar no poro mo election conduct khainani bini dai daitto. Ar jodi wngya hwnkhe, tini Tipra Motha April o khomota phaimani pore, chwng oro monitoring committee khlaikha. Ei monitoring committee no bo rajyo sorkar haino hai deny khlai. Na resolution chwng pass khe rokha khe deny hobe na. State government ni, central government scheme kwbangma phaio. Rega ni kam kwbangma phaio. 15 Finance Commission ni rang phaio. Othocho chwng resolution ni maya. Protekti village committee o village secretary riwi nai, a village committee choli tongo. Abo bai jotesto ya. Village committee ni under o je block tongmani, a block ni function. Chwng ADC ni power phaimani yagulo phano rajyo sorkar abo kukigoto khlai tong, segwi tong. Kon jaga jur khlaiwi, jekhane a jagao ADC ni jara sasok dol BAC chairman wngmani kok tongmani, BAC chairman mangliya. BAC chairman wngkha rajyo sorkarni, abo maximum unelected. Othocho yango elected member, ADC member tongo, borokno a jagao kintu village BAC chairman khai, block advisory committee chairman khlai mankha bo. Borok gwnang chairman sir. To omo hai khlaiwi ekta jati gosti, ekta somaj no ei je bonchona khlai mani ukolok tamoni karon. Boni bagwi no chwng tini haste haphangno chwng onurod khainai je omo hai khlaiwi illegally ADC elaka o jebhabe bonchona khlai tonikha, forest, nini block, nini joto joto department, chwng khnakha thaisingo je ta agri sub division ni bisingo only soita sub division, aboni bisingo je 80% se borok tabuk yago narwgwi toni. Minor irrigation, DWS, joto joto no se chwng aswk alochona kolok khlaikha. Tini tabuk porjonto sadhinotani 75 bosorni porebo pahar elakani bororok twisani twi nwngwi malaria, antrik, meningitis, bibhinno rog manjagwi bosoror por bosor thwi tongo. Othocho DWS jodi no tini ADC yago yakbar hwnkha khe, bini mote khai mini deep tubewell, mini submersible deep tubewell, solar ni deep tubewell, waste pump, chwng khlai rima khamu. Manoniyo adong nongni khajak jora kisa nahardi. Boni bagwi borom gwnang chairman sir, ang tei bara kok sanaiya. Ang tini omono sanai je tini jo chwng oro jara birodhi ebong chwng jara sasok dol jara tongnairok no nischoi no norok sai mano. Jodi o election khai hwnkhe chini birat khoti wngnai, mo khoti no puron khlainani bagwi dakti dakti no chini village committee ni election khaina bagwi rajyo sorkar ni thani kaisa prostab rohorna wngthung, obo ang jotono sani koiwi no. Borom gwnang adong. Manoniyo chairman ni bwkhaktwi khe ang manoniyo chini MDC saka nang koina muchungo. Election ebong obo alada bisoi tongo. Election khaina thangkhe khe election commissioner ebong rajya sarkar ni je election commissioner tongnai borokni obo matter. Kaje ang poila koina naio. Election khaina thangkhe gonotontro ni right jeta voter odhikar dan khainani thangkha hwnkhe. Borok leader of opposition nwng to kok sanai bwle. Kok saphuru nwng obo sadi. Abono ang koina naio. Ang nwng to kok sanai. Kok saphuru abo sadi te. Ang koina naio je sara ADC elaka bo poriskar twi hai srai srai wngkha. Ani kok nokni opposition ni je 10 minute, 10 minute je somoi mani, o 10 minute somoyo kok saphuru nwng bono express khaidi, please. Thik ase. Tabuk bono mane adong Bidyut Debbarma. Jora 5 minute. Borom gwnang chairman sir. Borom gwnang chini sodosyo je motion tubumani ADC o village committee election ni. Obo ang aboni bini o motion ni pokhe wngwi no ang nangkukmani kokno kwthar house o saklaina muchungo. Oro duita jaga tongo, kaisa somotol, kaisa GP, kaisa VC, kaisa gaon panchayat, kaisa village committee. State ni bisingo je tongmani state ni prosasono gaon panchayat, Tristor panchayat wng thangbaikha, gaon panchayat, panchayat samiti, jela sabhadipati. Abo bade bo tai tinta election wng sokha. Abo Poro Nigam, Poro Porishod, Nogor Panchayat. Abo bade bo MP election bo wngkha, assembly election bo wngkha. Abo bade bo public sector undertaking ba PSU ni election wngkha. Markfed, LAMPS, fishery, PC joto election wngkha. ADC o hwnkhe election kaisa se wngkha, jeta 2021 ni ADC election. Oro bo to kaitham election wngmano. Village committee election, town committee election, ADC general election tongkha. Tabuk chini Niti Ayog saklai rikha, without legal body, without legal committee, fund cannot flow. Rang rohorya. Tamani oro tamo mosala wngwi tongkha je somotol elaka o khai 8ta 10ta election wng thangkha je elected committee o rang phaisinai. Paharo tei rang rohorliya. Himan debo mosala wngkha pordani uklogo. Aboni bagwino ang sanani muchungo je tini thanai February 2021 no village committee ni term pai thangkha, most probably ang time, month, date ang clear ya. Bisa katotwi wng thangkha, tal ponto wngya. 587 ta o village committee o elected body kwrwi hinkhe 31 ta March financial year paimani ulo, 1 tarik April ni ulo hwnkhe rang bondo khlai ridani abo mosla de wng tongkha. Jemon, double engine sorkar, Delhi bo BJP sorkar, Goa bo BJP sorkar. Goa o rang bondo khlai rikha last month o, thani masa rang rwya. Tamoni bagwi nokni aro panchayat election wngya kho, nokni aro legal body kwrwi, elected body kwrwi. Tamoni abo hai de wng tongkha. Bolong bisingo khai mai mwsaya tongnani bagwi village committee khai rang twimuk mothuk rinai. Non ADC elaka o hwnkhe je elected body tongmani jaga o khai rang overflow wng tongnai. Aboni bagwi no aro ang chini treasury bench, opposition bench, rajya sarkar, ADC prosason joto miliwi bo jaga khatorjagwi tongkha abo. Abo chwng tini ang koinani muchungo opposition bench phano positive, constructive opposition bench hai wngwi chwng suggestive jeta condition o thangwi negative no positive khlaiwi tabuk chini borok 587 ta village committee o election wngwi oro fund flow wngya tongmani no wngrikha hwnkhe oro jotoni no benefit wngnai. Tai kaisa belai kha khammani 587 ta village committee o 587 jon village secretary samung khlai tongo. O 587 ta village secretary state ni panchayat secretary no deputation rohorkha hwnkhe village secretary. Jemon i twisa oroni simi thangkha hwnkhe Saidra, Agartala thang, Bottola gana thangkha hwnkhe Howra. Rajya sarkar hwnkhe bo khe panchayat secretary, oro phaikhe village secretary. Bo village secretary no rohormani khe ang nukha maximum bura. Je mobile bai gym taking khlai maya. Gaboni bagwi ni hwnna khe oro village secretary, RPM, RPS, rajya sarkar bai chongjak, borokno village o kam khlai phano, sub zonal, zonal, sub zonal chairman, zonal chairman, borokno kok khwnari maya, BAC se control khlaio. Aboni bagwino oboni alternative kaisa positive response chwng rina nangnai. Aboni bagwi ang i house o saklainani muchungo abo immediately no wngkhai sao. Hambai. Borok gwnang Adong Bimol Chakma. Respected chairman sir, আজকে যেই আলোচনা চলছে, ভিলেজ কমিটি নির্বাচন সম্পর্কিত ব্যাপারে একটা প্রস্তাব এসেছে, এর উপরে। প্রথম দেখতে হয়, 5 বছর অন্তর অন্তর নির্বাচন হয়। 5 বছরের মধ্যে অনেক কিছু জনসংখ্যা হেরফের হয়ে থাকে। এক একটা ভিলেজ কমিটিতে তার এরিয়া ডিমার্কেশন করা থাকে, কনস্টিটিউয়েন্সি ডিমার্কেশন করা থাকে, ওয়ার্ড ডিমার্কেশন করা থাকে। এগুলোর ব্যাপারে, এগুলো সহ আমরা এডিসি থেকে কতটুকু আমরা প্রস্তুতি আমরা নিয়েছি বা এটা কমপ্লিট হয়েছে, এটা ব্যাপারে আমরা কোনো state election commission যেহেতু এটা দেখে, তার সাথে এই অফিসিয়ালি কতটুকু আমাদের করেসপন্ড হয়েছে, নাম্বার 1। নাম্বার 2, বিদ্যুৎবাবু সুন্দর বলেছেন, Finance Commission, 15 Finance Commission, open to all। কেন? সবার জন্য দরজা খুলে দিয়েছে। আগে কি ছিল? Fifth Schedule, Sixth Schedule, Development Board, এগুলাতে ফিনান্স কমিশন টাকা দিত। কিন্তু 15 ফিনান্স কমিশন সেটাকে উন্মুক্ত করেছে, সবার জন্য দরজা খোলা। নাম্বার 2 এটা। নাম্বার 3 হচ্ছে 591টা গ্রাম পঞ্চায়েত out of ADC area. ADC এরিয়ার মধ্যে 587টা ভিলেজ কমিটি। এখন প্রশাসনিক কাঠামোটা কি হবে? 3(1)(e), আমার যদি সিক্স শিডিউল কনস্টিটিউশনের মধ্যে, কনস্টিটিউশনে যদি আমি যাই, 3(1)(e), ওইখানে কি আছে? Establishment of village committee and town committee, urban ডেভেলপমেন্টের জন্য town committee, rural ডেভেলপমেন্টের জন্য আমার কি নাম কয় ভিলেজ কমিটি। ঠিক তদ্রূপ স্টেট গভর্নমেন্ট কি করেছে? নগর পঞ্চায়েত, পৌরসভা, পৌর নিগম, urban body. Rural বডিতে কি করেছে? গ্রাম পঞ্চায়েত, পঞ্চায়েত সমিতি, জেলা পরিষদ। আমার এডিসিতে কি আছে? Village committee, control by BDO, SDM, DM. আমি শুধু এখানে আমাদের জনগণ ভোট দিয়ে পাঠিয়েছে, একে অপরকে দোষারোপ নয়, কনস্ট্রাকটিভ ডিসকাশন, আইনের ব্যাপার নিয়ে এখানে ডিসকাশন। আমরা আইনসভার সদস্য এখানে, কাজে এখানে যেহেতু Sixth Schedule 3(1)(e), establishment of village committee, আমার ভিলেজ কমিটি কোন টাইপের হবে তার সিদ্ধান্ত, তার প্রস্তাব নেওয়ার অধিকার এই হাউসে। কাজে ভিলেজ কমিটি, তার উপরে কি আছে? আমার অলরেডি আমার সেট আছে sub zonal committee. আমি যদি পঞ্চায়েত সমিতি এগুলো equivalent to block level, যেহেতু আমার সাব জোনাল আছে, জেলা পরিষদ ইকুইভ্যালেন্ট টু আমার জোনাল কমিটি আছে, এটা যদি ইলেকশনের ব্যবস্থা করা হয় তাহলে কি হবে? Finance Commission guideline, Finance Commission open to all, এটা বলে দিয়েছে। তাহলে কি হবে? আমার সিস্টেমটা, টাকাটা কিভাবে আসবে? টাকাটা কিভাবে আসবে? পঞ্চায়েত সমিতিতে যেভাবে আসে এইভাবে আসবে। জেলা পরিষদ, পঞ্চায়েত সমিতি, গ্রাম পঞ্চায়েত, আমার zonal, sub zonal, village committee, এটা হচ্ছে আমাদের আইনি দিক দিয়ে আমাদের এগুলো দেখতে হবে। শুধু অপরকে দোষারোপ দিলে হবে না। আমি নির্বাচনের বিরোধী না, আমি চাই অতি সত্বর ভিলেজ কমিটির নির্বাচন হোক, সেই সঙ্গে আমাদের এই যে zonal sub zonal হওয়া দরকার, না হলে ফেকটা এইভাবে থেকে যাবে। স্টেট অ্যান্ড এডিসির মধ্যে ফেকটা যাবে, কারণ আইনের ফেকটা, আইনের মধ্যে যে গেঁরাকলটা, এটাকে আমাদের ভাঙতে হবে। এইভাবে আমাদের যদি প্রয়োজন হয়, এখানে পরে আমরা আরো আইনের বিশেষজ্ঞ যারা আছে, এক্সপার্ট যারা আছে, তারা সহযোগিতা আমরা নিতে পারি। এবং আমি বলি, এখানে কিন্তু রুলিং অপোজিশন নয়, আমরা সমস্ত জনজাতি। আপনি জানেন চেয়ারম্যান সাহেব, আমাদের রাজনৈতিক কেরিয়ার কিভাবে হয়েছে, কিসের উপর ভিত্তি করে হয়েছে। আমরা যৌথভাবে এডিসিকে কিভাবে স্বাবলম্বী করা যায় তার চেষ্টা করা দরকার। Rural body, urban body, এগুলাতে। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। মাননীয় বিরোধী দলের নেতা তথা এমডিসি হংস কুমার ত্রিপুরা মহোদয়। মাননীয় চেয়ারম্যান, chini mangwnang sodosyo rok joto kok saka, bishes khe village committee nirbachon ni bagwi je kok tisamani, angbo village committee nirbachon khaina naio, angbo sohmot tongo. Kaisa kok ani, ang jotoni thanio, o house o ani joto member eligible tongnai rok ebong chairman sir ni under twi norok no ang request khaio. Prosason ni jeta sorkari obo alada bisoi ebong election ni matter ang mone khaio alada. Kaisa nirbachon khainani thangkha khe chini ADC o village committee jeta tongnai, bishes khe chini jonojati rok somosto 19ta somproday jonojati rok tongo. Ang bishes khe goto ADC nirbachon, ADC election ni por theke ang nungjakha chini ADC elaka o bibhinno bhabe je nijera bisingo jati bai jati, chini Tiprasa bai Tiprasa, chini somaj thansa bai jara somaj twi tongnai rok bai samajik bai samajik bibhinno bhabe je ekta walaimani ba bulaimani. Kaisa election mane gonotontro je right tongo je bini voter odhikar dan khainani bagwi. Kintu ei poristiti ang jotoduk mone khaio, omo hai hoitoba rajyoni jara election daityo borok mone khaikhna je election khainani moto poristiti kwrwi. Poriskar chwng nungjakha miyamo srai srai je Khumulwngno koso jagao je chwng ekta je Khumbarni bagan, je Khumpuini bagan elaka kosogo chini Tiprasa bai Tiprasa chwng walaimung bulaimung. Obo actually agami dino chini Tiprasa rokni joto 19 ta somproday, jeta chini sub tribe theke suru khe bibhinno 19 ta jara jonogosti tongnai rokni obo lachima songsa ebong kirima songsa chwng nirloj ni bepar. Kaje ang prothomo koina naio, chini je, chini Tiprasa bai Tiprasa rok walaimung, tini bo ani Samru Bidhan Sabha kendro bo lama oborud. Lama oborud khai kokhono elaka unnoyon wngya. Tiprasa bai Tiprasa rok bulai lai kokhono Tiprasa thansa wngma glak. Ebong walai bulai kokhono prosason bo chole glak. Agami dino ei poristiti no chwng joto birodhi bench ebong jara, norok jara sorkarni jara ADC jara khomota tongnai rokni bisingtwi chwngbo joto, jodio kaham uansukha hinkhe ageo chwng santino phiroi twi phaidi, agini je tongmung, chini chamung, chini kirti sanskriti belai khe ang tini kaisa agam barta rinani naio. Bibhinno somoyo prosasonik bepar twiwi je bibhinno sorkari sujog subida theke suru khaiwi ebong kormochari bibhinno ADC ni je ektu age salakhe agriculture ni bibhinno obo, ang agriculture ni CK Jamatia no already chithi rikha je duijon je engineer ni je oboni bisoi twi bo saka chini kuchuk bedek ni jara obo tongnai rok, chini kuchugo tongnai rok approve rikha, ang already duijon kormochari ang obo niyok khaikha chini WINS ni under twi. Kintu chini CM saheb only 11 month ni bagwi, 11 mas ni bagwi chwng, tamni obo, contractual babe chwng niyok khlaijakha. Obo bobo sotto, agami dino chwng obo naina nangnai ebong obono chwng chini CM saheb bai clarification ebong poriskar khe chwng salainani dorkar tongo. Kaje omo hai khlaiwi chwng bibhinno jaga chwng nukha je tini samungni hai khe lama oborod, ponchayat office o thangkhe chini Tiprasa bai Tiprasa walaimung. Je jaga thangkhe khe jemon chwng bibhinno andolon bo chwng bibhinno 19 ta somproday tongkhe 19 ta jatini 19 ta demand. Taile chwng ADC ni bomo hai raida swnamjak tong. Bomo hai kok sama jaga kubun jodi onno kok sai tong hangkhe bahai khe Manoniyo chairman, ang koinan naio je election khainani thangkhe chwng poilano chwng je chwng santi nangnai. Voter dikar jara tongnai rok, vote dan jara khlainai rok, borokni vote dan khlainani bagwi chwng borokno sujok ma rinai. Kaje ang koina naio ani chairman sir ni bwkhaktwi joto chini jara bo jara achukthai achukjak chini member ebong chini CF jara EM tongnai rokno agami dino eisob bebostha no bondo khlai je osanti no khibiwi khainai election khainani moto poristiti khaikha hinkhe agami dino chwng election khaimanai ebong santi sompriti chwng election khaimanai. Law and order is a state subject. I don't think we can discuss law and order in this council. It's a state subject. I think आपके state government के अंदर है law and order. शांति हमारे नहीं, नहीं। Tabuk o mungsani sakao kok narwknai Honorable MDC Maharaja Pradyot Kishore Manikya. Honorable Chairman, ये जो डिस्कशन शुरू हुआ है, Leader of the Opposition Hangsha Kumar Tripura started with democracy. India is supposed to be a democracy. और अगर डेमोक्रेसी में हम लोग इलेक्शन नहीं होल्ड करेंगे, क्योंकि मेंबर, आपने खुमुलुंग के बारे में बात किया, खुम्बर के बारे में बात किया, मुझे आपने अभी बात की और मुझे, I just felt that यही लैंग्वेज जो आपने आज इस्तेमाल किया है, आज से एक साल पहले उसी व्यक्ति ने किया जिसने मेरे ऊपर कल जो भी बोला है। I can see the correlation. I can see the correlation. शांति कौन भंग कर रहा है? शांति को रखने के लिए ये किसका दायित्व है? Is it the job of the ADC? Then please pass the police bill. Law and order is a state subject. When people are allowed to travel 150 kilometers and come to Khumulwng to create problem, then it is the answer of the state government. हम लोग, we are not discussing law and order here. The प्रस्ताव which has been moved by Honorable MDC Ravindra Debbarma is about village council election. Our leader of the opposition, Bimal Kanti Chakma, has said very rightly, आज non-elected body is running the village council. Reason क्या था defer के लिए? Law and order नहीं था, कोरोना था। आज अगर इंडिया का सबसे पॉपुलेटेड स्टेट में, उत्तर प्रदेश में इलेक्शन होने वाला है, तो त्रिपुरा के 587 गांव में इलेक्शन क्यों नहीं हो सकता है? This is a very legitimate question. ये village council election सिर्फ दंगा के लिए नहीं है, ये कल्चर था, ये कल्चर था, मैं खत्म करना चाहता हूं। इसके लिए कल जो हुआ मैंने किया। I want to end the culture of violence. Thansa, thansa happens when leadership has a bigger heart. Can I propose something? My leader of the opposition is a, he may be in a national party, but आपके दिल में आंचलिक का है, मैं देख सकता हूं। महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में जब इलेक्शन होता है ना, विलेज काउंसिल में, सिंबल के बिना होता है, उसको बोलता है थानसा। जब पार्टी नहीं फाइट करता है, सिंबल का बिना फाइट होता है। कंसिडर कीजिए, let us have. हमको नीति आयोग का फाइनेंस चाहिए, 15th finance commission का पैसा चाहिए। गांव में आज जो प्रॉब्लम है, वो है क्योंकि गांव में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, रांग नहीं जा रहा है। हमारे तिपरासा के पास ही ये पावर नहीं। आज मेनिंजाइटिस का प्रॉब्लम है, कहीं में पानी का प्रॉब्लम है, कहीं में आपका पंप का प्रॉब्लम है, रेगा का प्रॉब्लम है, और पैसा आने वाले 2 महीने के बाद नहीं आएगा अगर हमने इलेक्शन नहीं किया। अगर इलेक्शन फाइट करने से किसी को आपत्ति है, अगर कोई, anyone is scared of fighting an election, have a election without any symbol, जैसे राजस्थान में है। I am ready. इसमें किसी का नाक भी नहीं कटेगा, लेकिन जैसे हमारे leader of the opposition ने very rightly he said, our job here is to ensure the development of the Bukung Bara community, the Tiprasa community, and we should do everything. There is no need to have, हम लोग जब यहाँ आते हैं, हम लोग को अपना पार्टी का वो नहीं रखना चाहिए, हम लोग को अपना कम्युनिटी का वेलफेयर के बारे में सोचना चाहिए। I want ये इलेक्शन हो, I want it with the cooperation of the opposition. I also want ये जो हाउस है, अगर ये अगरतला को एक मैसेज भेज सकता है कि बुकुंगबारा एरिया में हम लोग इलेक्शन फाइट करेंगे और उसमें सिंबल नहीं होगा, हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के लिए फाइट करेंगे, जैसे महाराष्ट्र में हो रहा है, राजस्थान में हो रहा है, त्रिपुरा में भी करो। जिस दिन आप लोग पार्टी का सिंबल लाके इलेक्शन में फाइट करते हो, आज चांस है, आज हम लोग के सबके पास, we have a chance of sending a uniform message to Agartala Election Commission that इस बार हम लोग इलेक्शन अलग तरीके से, लेकिन I need your help, I need your help. And जो हमारे दो नॉमिनेटेड गवर्नर्स से आए, I need your help. आज मौका है कि कुछ अलग सोच के ऐसा कुछ करें जहां में हम लोग का Bukung Bara community को डेवलपमेंट मिले। I urge the honorable chair, through you, I urge for an early election. Election होना चाहिए, जल्द से जल्द होना चाहिए। और अगर हमने अपने स्वार्थ के बारे नहीं सोचा, अपने पर्सनल पार्टी के बारे नहीं सोचा और dopha के बारे सोचा और ये इलेक्शन किया और शांति से किया, क्योंकि सिंबल नहीं होगा तो झगड़ा भी नहीं होगा, सिंबल नहीं होगा तो झगड़ा भी नहीं होगा। इससे हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज भेज रहे हैं। I urge all of you all, मैं अपना अस्तित्व को छोड़ने के लिए तैयार हूं। अगर आप अपना सिंबल अस्तित्व को छोड़ने के लिए तैयार है, इलेक्शन कर दीजिए, हम लोग जीतेंगे। This is my honest submission and I would hope that आप लोग consider this proposal. Thank you. Borom gwnang adong tei adongjwksong, chini motion ni sakao discussion orono paikha. Hwnkhe ang ghosona khaina muchungo, the house is adjourned till 2:30 PM. Thank you.